Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meurumpok lom ngon kamoe Zaren TV. Peue haba rakan-rakan banmandum? Tameulakée beumantong lam lindungan Po teu Allah. Malam nyoe lôn tuan na beusama deungon Bang Balum nyang ka treb ka hana meurumpok ngon geutanyoe. Teuleubeh dilée, kamoe mengucapkan selamat tapeurayeuk uroe lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga geutanyoe beutarumpok syafaat-syafaat dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiban keuadaan? Keuadaan sehat. Ha? Ka treb ka hana deuh kiban cara ma. Pat neulagée nyoe? Hai na sekitaran jih. Cuma sibuk bacut kan. Cuma kudeungoe laén that na cerita. Apa cerita laén lôn, dan lagée biasa jih. Apa cerita lôn? Hana teupeue masalah pergeseran ni. Pergeseran peue? Tanggai mirah. Tanggai mirah. Ya Aceh hana pengaruh nyang balu. Hana neu barosa teuh peugah geser tanggai mirah. Rata-rata masjid di Aceh itai peugah mulod. Hana pengaruh hana nyang ka geutanyoe. Hana daleh ya. Digeser, geser keudeh ju. Pane na ka peugah jih hana pengaruh. Bidong teuh yo buka kian. Abah awak nyoe ka sibuk ngon sibuk keudroe nyoe, ha? Kan talai geser, geser, pane na urusan ni. Tanyoe teutap mulod lagée biasa ju. Pane hana meudaleh ya. Nyoe lagée kheun ureueng-ureueng awai keunan. Kiban kheun? Geukheun seun-seun bacut nyoe. Nyang meukeusut keurak basé geupeugah. Ha? Nyoe phon lé ka tanggai mirah geusé. Hai meunyoe geusé ka dua goe geusé. Ha? Thon baru Muharram barosa geusé. Ha. Mulod barosa geusé. Tapi tanyoe lagée biasa, jalan ju lagée na ju. Kan meunyoe 17 nanti geusé. 17 kali barosa memang hana geusé. Nyan ka peukara ata awak nyan meunan geusé. 17 pula mungkin jipot tu. Nyan dah hana geusé, kan? Hana geusé, inoe kan bunoe jih mantong balum. Keuadaan memang teungoh lagée meunan. Ya ka? Ya. Hai teungoh gob mat kuasa nyan. Peugah peue nyang galak ya jih. Kadang singoh na duek droe leubeh mayang lagée bak lagu nyang teungoh viral inoe na neu. Hai, na jih kan. Nyoe kan pula laén kan. Ilôn nyang jeuet keu khawatir nyoe kan masalah anteuk meunoe. Takot anteuk Jumat igeusé. Iji meunoe jih. Jumat igeusé, igeusé keudroe Sabtu anteuk. Aku jak seumayang droe Sabtu. Ha. Kan ya geusé, alhamdulillah. Itanyoe keuneuk that bèk meugeusé. Ya, meunan. Bèk meugeusé keu banjara itanyoe. Itanyoe jalan laju lagée nyan. Kan nyang gura jih meunoe lom. Awak geutanyoe lom nyang na sajan awak nyoe nyan. Inggok lom. Iji kon inggok jih balum. Nyan kan meunoe contoh lôn beuumpama. Ha. Inoe moto tronton. Doh moto tronton kan? Ai bah doh moto tronton. Moto tronton di saat kosong cukup teuga iplueng. Nyan meunyoe bak jalan tol sang meureumbôh sang iplueng. Meunang jih? Oh, ka. Ha. Tetapi di saat ka meuasoe, ka han iplueng lé. Ka leumoh, ka troh. Meunan cit, maka jih cukup bahaya meunyoe ka meuasoe pruet. Ya, ka troh, ka beutôi. Ha, jadi nyang sapeue hai peugah lé ju. Ya, ka troh. Ka troh. Watèe deuk, eh? Watèe deuk ai jih. Nyang keujeuet kan lagèe tronton nyan lagèe lôn peugah tanyoe. Meunyoe teungoh kosong jih memang teuga iplueng. Ha, nyoe mak cakap lôn peugah lagèe droeneuh uroe nyoe. Perhatian nyoe, perhatian jih. Karena mantong kosong. Mantong kosong. Kalau beutôi teungoh di saat kosong ka meuasoe kadang mantong neutem lagèe nyoe, dan meulakèe beuneutem. Ha, tapi itu masalah agama nyan itu bimbang geude. Ka beutôi, nyan cit. Karena meunoe kan? Ha. Nyoe ka igeusé lé nyan tanggai mirah nyan. Ha, ha. Nyan igeusé enteuk masalah seumayang uroe Jumat. Ha. Igeusé lé watèe seumayang enteuk, hanjeuet lé seumayang suboh, suboh enteuk seumayang lheueh beungoh keudeh. Seumayang bak poh 8 beuki. Meunyoe datem, kadang sidroe hana tem lagèe meunan. Nyoe ureueng Aceh meuli boma. Iro geh. Oh, ureueng Aceh, Haji. Ya, kena tidak orang Aceh. Ureueng pemerintahan Aceh. Taikot keu nyang mantong jeuet taikot, tapi meunyoe ka peukara ka brat-brat that, pane ka tem. Hai, nyoe tadeungoe nyoe jeuet lagèe nyan. Tapi ya tu kan, takot tu geunggok. Maka jih, meunyoe memang ya uroe nyoe, tanyoe tajaga generasi geutanyoe uroe nyoe. Ya ka? Ya, memang beutôi. Dayah ada peukong. Teungku-teungku tajaga mandum ngon aneuk sabi naseuhat aneuk-aneuk geutanyoe. Nyan mantong nyang tajaga. Akibat ayo, nyan biasa tajak nanti kan, tajak seumayang nanti lagèe singoh, Jumat. Ya, seumayang Jumat. Nyan takot tajak singoh ke Jumat, ka hana jadeh lé. Oh, Sabtu seumayang. Ayo tu. Nyan kiban ayo tu. Nyan kan bawai geutanyoe tu. Adak jareueng tajak. Meunyoe ka lagèe meunan, adak jareueng tajak Jumat, pih nyan payah tajak meuleuh. Nyan nak peugah lé, biar deungoe-deungoe. Ha, beutôi. Nyan tu seumayang leuhô lam kadang tu. Hanjeuet seumayang leuhô lé tu. Kadang leuhô seumayang. Ha. Ilong meunoe ju sistem tu. Beutôi jih kah? Tajalani ju lé, takalon, ék na peurjalanan. Karena beukah lagèe tapeugah tanyoe, ureueng nyoe pih nyang di ateueh-ateueh nyoe hana peugah leupie lé. Ya kah? Hana rhom peugah-peugah lé. Mungken lagèe tapeugah tanyoe. Ha, ya kah? Lagèe tapeugah tanyoe. Kah jeuet hai ka peugah haba phon keupeue. Tapi lôn nyoe hana meu'oh kah ragu ku. Tapi ragu na keu lôn. Lôn lagèe awai cit mantong lagèe soe. Mantong lagèe soe, kah inoe ka meurikat droe ku. Aneh na. Lôn nyoe mantong peujuek ku. Hana. Ilôn meunoe ju peudoman guru. Lheueh yoh masa watèe konflik droe jih. Ha. Ya kah? Ha. Watèe konflik droe jih, awak droeneuh di lauteun teudepat dah. Kah? Tetapi ideungoe mantong awak GAM di YouTube jilbab ureueng. Mandum ureueng inong tutup jilbab sampoe hak uroe. Uroe jih. Ya kah? Nyang keuh pakon uroe nyoe hana peujak lé data lagèe meunan? Pakon uroe nyoe ureueng droeneuh ka sajan masyarakat uroe nyoe? Kah? Ka lagèe meunoe keuadaan. Hana deungoe lé, karena salah droe jih. Mana beutôi teuma? Ha, hai dah hana salah lôn, salah ureueng dua lôn. Ha, beutôi. Jadi meunoe jih mantong inoe meulôn. Inoe kan tajaga mantong watèe ka troh sagoe. Ilôn nyang ka troh sagoe takutem jih mantong meulôn. Kutem, bèk yo, hana peue ragu keu lôn. Bukan aku, ka peugah jih kan. Inoe ka keu ragu ka apa tu. Kon nyang keuh, pokok jih hai nyoe geulantoe kupeuingat jih. Ha, ka beres ha. Bèk dok. Hana meudeh ha. Ha, bèk dok bangkana nyang ka dok mandum tu. Ha. Tetap jih, tetem jih nyoe. Mana yang tetem deh. Berarti nyoe lagèe ka jeuet. Ha, bang, kan? Ka beres ha. Mana rukok dah mengon? Ka beutôi ya. Hana peue ragu.